hi guys its your girl the holy money quickie double kk in this video i m going to be sharing with you guys how i source my parti turkey okay to enjoy jollof fries or you can also use it to enjoy fried plantain so this is the quantity of turkey that i m going to. Uh, use so it's a one full carton of turkey okay guys so all i'm going to do is to cut it into little sizes and clean so after that i'm going to uh, add my seasonings there's a bay leaf and ginger turmeric um, thyme i'm going to add in nutmeg i'm going to add in five garlic ball i'm going to add in uh onions i'm going to add in salt okay and i'm going to add in water to mix okay note that um the quantity of the seasonings that you are going to be using depends on the quantity of uh turkey that you are cooking so remember this is um uh, one uh carton of turkey so after mixing then i'm going to gently add in the turkey so guys if your cooking like 1kilo or 2 kilo of turkey please reduce the amount of the seasonings that you will be using ok so im just going to mince after mincing im going to cover it to transfer uh, to my guys. So guys, uh, please if you are watching, help me to like, help me to share and drop your opinion in the comments section. God bless you as you do so. Uh, for my new followers, I appreciate you all, and I say God bless you. To my old followers, I say God bless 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 you, guys, okay? So if you are dropping on my page for the first time, please follow for ogbonge, tasty recipe so when i place uh, the turkey on fire i didn't add water at first i have to leave it to steam for about five minutes before adding water so now after adding in the water i will cover to cook then come up to stir you know easy a lot so to stir on phone okay so guys it took about 30 minutes for this turkey to be fully done because it was the strong type you know we have different type of turkey okay so after cooking i have to fry so let's keep this aside and prepare what we are going to use to sauce it so we need our scotch bononess bell pepper and onions so i will be making use of six bell pepper so after frying i rub blend the bell pepper onions so i just place the pot of fire add just a little oil leave it to hot then fry in the onions and continue to stir to fry so after that i m going to add in just a spoon of uh, pureed tomatoes just a little okay so i continue to stir fry so after that i m going to add in the rough blend the onions bell pepper and squash bonelets okay then i continue to step fry so for the amount of turkey that i am using i make use of six bell pepper okay and uh, i i just added curry i added salt i added stock and i added thyme then i continue to step fry so after that i'm going to cover it to steam for like two minutes then i add the elechu turkey stock then i stir again and cover it so here is the magic if you if you can't find this uh, lasered fish i will advise you to use our normal dried bunga okay remove the skin just the way i'm doing in this video like guys if you, if you add this to your uh, sauce eh? oh my god you will come back to thank me so just break it into crumps just little pieces okay and then uh, after breaking it remove just make sure you remove all the bones okay then you add it into the sauce oh my god stir very well and uh, i'm going to also cover it again to cook for another five minutes after that i'm going to add in butter you see these two things this is going to make your sauce. To standard butter and this dried fish, not just any other dried fish, either this lizard skin fish or bonga fish. I know this lizard fish is not common, so you can make use of bonga fish. So, our sauce is fully done. I'm just going to remove uh, share the sauce into two parts, then adding the fried turkey. Okay, the turkey was the very strong type of turkey, that's why the color came out like this. Okay, so after that, you add uh. another part of the sauce to the turkey so it will be easy to mix you understand so i still have some sauce uh, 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 remaining so i'm going to use that to enjoy uh, noodles or pasta so after stirring like this i'm going to cover it to steam on a lower heat to cook for like two minutes as you can see now i am going to sell more if you test this my turkey sauce eh you will come back to thank me don just watch dis video recreate it i am after cooking sweet food wetin go sweet because i love delisious food if food don sweet if i test as your self for my face i will drop it so try dis recipe and come back to thank me dis is how i source my turkey and cooking at parties may be most especially get together just frying your turkey like that is hard to chill source it like this ok and you people are really going to enjoy it you see it oh my god so you can use it to enjoy patty jollof rice and you can also use it to enjoy fried dodo omo um, uh, please do you people should help me to share this con ten t help me to like and drop your opinion in the comments section god bless you and see you guys in my next video.